Dans l'église Saint-Sulpice de Paris. Sous les voûtes gothiques qui semblaient retenir leur souffle. Camille se leva d'un bond. Le cœur cognant comme un tambour de guerre. Les mots jaillirent de sa gorge nouée. Un torrent de vérité brute, Élise n'était pas seulement mon amie. Elle était mon amour. Mon univers secret. Et vous? Ma famille. Vous avez tout ignoré de cette lumière qui m'éclairait dans l'ombre de vos silences. La congrégation entière. Figée dans un silence de pierre. Vit s'effondrer les murs invisibles d'une vie étouffée. Tandis que les larmes de Camille, pour la première fois, lavaient les années de mensonges accumulés. Ce jour-là, au milieu des fleurs fanées et des murmures étouffés, la silencieuse de la famille devint une tempête, révélant non seulement son cœur brisé, mais l'âme entière d'une femme qui avait aimé en cachette, au prix de son propre souffle. Camille avait toujours été l'ombre discrète de la famille Duval. Une lignée bourgeoise ancrée dans les quartiers huppés du 7e arrondissement, où les dîners du dimanche résonnaient de conversations policées sur la politique et les vins de Bordeaux. À 28 ans. Avec ses traits fins hérités de sa mère normande et son allure élancée qui la faisait passer pour une étudiante éternelle. Elle incarnait la perfection muette, la fille aînée qui excellait en droit à la Sorbonne sans jamais élever la voix. Qui rentrait les week-ends pour aider à la fromagerie familiale sans un mot de plainte. Son père, Henri. Un notaire aux moustaches impeccables et aux idées figées comme les vieux parchemins de son étude. La voyait comme une extension de son propre legs conservateur. Ma fille chérie. Tu es le pilier silencieux de cette maison. Lui disait-il souvent. Un verre de cognac à la main. Ignorant que ce silence était une armure forgée dans la peur. Sa mère. Louise. Avec ses perles éternelles et ses recettes de blanquettes transmises de génération en génération. La couvait d'un amour étouffant. Murmurant des prières pour un mariage convenable avec un garçon du quartier. Comme sa sœur cadette. Margot. Déjà fiancée à un banquier falot. Et puis il y avait les frères. Pierre et Laurent. Des ingénieurs bruyants qui taquinaient Camille sur son célibat persistant. La traitant de « sainte Nitouche » lors des repas. Leur rire couvrant le vide qu'elle portait en elle comme un secret trop lourd. Mais Élise avait été le rayon qui perçait cette brume. Elle s'était rencontrée 5 ans plus tôt. Lors d'une manifestation pour les droits des femmes place de la République. Élise brandissant un panneau arc-en-ciel avec une ferveur qui illuminait son visage constellé de taches de rousseur. À 23 ans alors. Élise était une tornade, originaire de Marseille. Avec l'accent chantant du sud qui roulait comme les vagues de la Méditerranée. Elle étudiait les arts plastiques à l'école des beaux-arts. Ses toiles éclaboussant de couleurs vives les ateliers sombres de Montparnasse. Ses yeux verts, héritage d'une grand-mère bretonne, pétillaient d'une malice contagieuse. Et ses courbes généreuses, moulées dans des robes bohèmes fleuries, attiraient les regards sans jamais les retenir. La vie est trop courte pour les demi-mesures. Aimait-elle dire. Un joint entre les lèvres lors de leur soirée volée dans les bars lesbiens cachés du Marais. Camille. Qui errait ce jour-là par curiosité plus que par conviction. S'était retrouvée hypnotisée par cette femme qui dansait sous la pluie des gaz lacrymogènes. Riant au nez des flics comme si le monde lui appartenait. Leur premier baiser. Échangé dans l'urgence d'une ruelle étroite derrière la Bastille. Avait été un feu d'artifice, les lèvres d'Élise. Salées par la sueur et la liberté. Contre les siennes. Si longtemps scellées. Tu es à moi. Maintenant. Avait murmuré Élise. Ses doigts s'enfouissant dans les cheveux châtains de Camille. Et en cet instant. Le silence de cette dernière s'était fissuré pour la première fois.
Les années suivantes avaient été un ballet secret. Un amour tissé dans les interstices de vie parallèles. Camille. Cloîtrée dans son appartement haussmannien du 16e. Où les rideaux lourds étouffaient les rires. Se glissait la nuit vers le loft d'Élise à Belleville. Un antre chaotique rempli de toiles inachevées et de vin rosé tiède. Là. Elle s'aimait avec une urgence fiévreuse, les caresses d'Élise. Audacieuse et tendre à la fois. Traçant des cartes invisibles sur la peau pâle de Camille. Qui apprenait à gémir sans honte. À laisser son corps parler ce que sa voix retenait. Dis-moi que tu m'aimes. Suppliait Élise lors de ces nuits où Paris dormait. Ses hanches ondulant comme une vague contre celle de Camille. Leur souffle mêlé dans l'air chargé d'encens et de peinture fraîche. Je t'aime. Élise. Plus que les étoiles au-dessus de la tour Eiffel. Répondait Camille. Les yeux clos. Imaginant un futur où elle pourrait crier ces mots à la face du monde. Mais le jour venu. Elle rentrait. Recomposait son masque, la fille modèle qui hochait la tête au sermon paternel sur la décadence morale des quartiers bohèmes. Qui esquivait les questions de Margot sur ses copines avec un sourire forcé. Élise. Plus libre. Peignait leur amour en secret des nuits où le corps de Camille se fondait dans des paysages de lavande provençale. Des portraits où leurs regards se croisaient dans l'ombre d'une cathédrale. Un jour. On fuira à Arles. Comme Van Gogh. Et je te peindrai nu sous le soleil. Promettait-elle. Mais Camille. Hantée par le poids familial. Repoussait l'idée, pas encore. Pas tant que je ne suis pas prête à tout perdre. Le drame avait commencé à couver lors d'un dîner de famille. 6 mois avant la fin. Henri. Rougeot, après son 3e verre de Bordeaux, avait lancé le sujet, un cousin éloigné. Ouvertement gai. Venait de se marier à Amsterdam. C'est la honte de la lignée. Les Duval ne se marient pas comme ça. Camille. Toi au moins. Tu restes pure. N'est-ce pas? Ces mots. Lancés comme une flèche empoisonnée. Avaient transpercé Camille. Assise raide entre sa mère et Pierre. Élise. Invitée comme la meilleure amie artiste. Avait serré sa main sous la table. Un geste invisible mais brûlant. Plus tard. Dans la cuisine. Alors que Louise rangeait la vaisselle en fredonnant un air de Piaf. Élise avait murmuré à l'oreille de Camille, « Il ne te mérite pas. Viens avec moi à Marseille. On recommencera tout. » Mais Camille avait reculé. Le cœur déchiré, je ne peux pas les abandonner. Pas comme ça. Cette nuit-là. Leur amour avait viré à la tempête, reproches fusant comme des éclairs. Corps se heurtant dans une étreinte rageuse. Puis des larmes partagées sur le parquet froid. Tu me choisis eux. Ou moi. Avait crié Élise. Ses yeux verts noyés de douleur. Je vous choisis tous. Et ça me tue. Avait avoué Camille. Pour la première fois laissant entrevoir la faille. Elle s'était réconciliée dans l'aube grise. Mais la graine du doute était plantée. Empoisonnant leurs jours comme un lierre envahissant. Bientôt. Élise commença à s'éloigner. Aspirée par les nuits effrénées de la scène artistique parisienne, vernissage où elle flirtait avec des galeristes au sourire carnassier. Fête dans des lofts de Pigalle où l'alcool coulait et les corps se mêlaient sans attache. Camille. Rongée par la jalousie. Fouillait son téléphone lors de leur rare rendez-vous. Découvrant des messages ambigus d'une certaine Léa. Une sculptrice aux cheveux courts et au regard conquérant. C'est rien. Juste du réseau. Jurait Élise.
Mais ses baisers sonnaient faux. Distants. Comme si son cœur battait déjà ailleurs. Camille. Dans son silence habituel. Accumulait la rage, des nuits blanches à fixer le plafond de son bureau d'avocate. Imaginant Élise dans les bras d'une autre. Son corps roux enlacé contre une peau inconnue. Lors d'un week-end volé en Normandie. Chez les parents d'Élise, une maisonnette face à la mer. Imprégnée d'odeurs d'iode et de calvados. La confrontation avait éclaté. Assise sur la plage de Deauville. Le vent salé fouettant leur visage. Camille avait craqué, tu m'aimes encore. Ou suis-je juste un souvenir confortable? Élise. Les pieds dans le sable froid. Avait pleuré, je t'aime. Mais ton silence nous étouffe. J'ai besoin de vivre. Camille. Pas de me cacher. Elle s'était embrassée là. Sous un ciel plombé. Un baiser salé de larmes et de sel marin. Promettant une thérapie de couple. Des promesses chuchotées dans le bruit des vagues. Mais au retour à Paris. La routine avait repris. Et le gouffre s'élargissait. Puis vint l'accident. Brutal comme un coup près. Élise. Rentrant d'une expo tardive sous une pluie battante de novembre. Avait glissé sur le pavé mouillé de la rue des Abbesses. Sa moto. Ce destrier noir qu'elle chevauchait avec insolence. Avait percuté un camion mal garé. Camille apprit la nouvelle par un appel anonyme à 4 heures du matin. Sa voix brisée par les sanglots d'un ami commun, elle est partie. Camille. Élise. Elle n'a pas survécu. Le monde s'effondra en un instant, Camille. Prostrée sur son lit. Hurlant dans l'oreiller pour ne pas réveiller les voisins. Revoyant Élise rire à la terrasse d'un café de la Contrescarpe. Ses doigts effleurant les siens sous la table. Les jours suivants furent un brouillard, obsèques préparées par la famille d'Élise. Un cortège de Marseillais bruyants et tendres. Contrastant avec la froideur des Duval. Camille. Invitée par pitié comme l'amie fidèle. Assista aux veillées. Son deuil muet comme une tombe. Mais au cœur de l'église. Lors de la cérémonie finale. Quelque chose se brisa. Debout devant le cercueil drapé de roses blanches, Élise détestait les roses. Elle préférait les coquelicots sauvages. Camille sentit la fureur monter. Un volcan longtemps endormi. Parlez-moi d'elle. Implora le prêtre. Et au lieu des platitudes familiales. Camille se leva. Micro en main. Les jambes tremblantes. Élise était une flamme. Commença-t-elle. Sa voix rauque et raflant le silence. Née à Marseille. Elle dansait avec la mer. Peignait avec le soleil du sud. Et aimait avec une force qui défiait les conventions. Elle m'a appris à voir la beauté dans les ruelles sombres de Paris. À embrasser la vie sans chaîne. Les mots coulaient. Libérée, elle raconta leurs manifestations. Leurs nuits volées. L'amour qui les liait comme un fil d'or invisible. Elle était mon amour. Ma lesbienne fière. Celle qui m'a sorti de l'ombre de ma famille. Et vous? Qui me regardez avec pitié. Sachez que j'ai aimé une femme. Profondément. Passionnément. Et que ce silence que vous admirez tant était ma prison. Un hoquet collectif secoua l'assemblée, Henri blêmit. Louise porta la main à sa poitrine. Margot étouffa un cri. Pierre murmura « Quoi ?» incrédule. Tandis que les amis d'Élise, ces âmes arc-en-ciel du Marais, applaudirent doucement. Larmes aux yeux. Camille continua. Implacable,
Élise est morte parce que la vie est cruelle. Mais son esprit vit en moi. Et aujourd'hui, je choisis de vivre pour elle, libre. Entière. Sans plus de mensonges. Elle descendit de l'estrade. Le cœur battant. Face au regard médusé. Henri s'approcha. Le visage crispé, Camille. Qu'as-tu fait? C'est impossible. Mais pour la première fois. Elle le fixa droit dans les yeux, non. Père. C'est la vérité. Et elle est plus forte que vos traditions. Les jours qui suivirent furent un ouragan familial. À la maison du Val. Les portes claquaient. Les voix s'élevaient en un chaos inédit. Louise. Effondrée sur le canapé Voltaire. Pleurait en marmonnant des Ave Maria pour sauver l'âme de sa fille. Comment as-tu pu nous cacher ça? Nous t'aimons. Camille. Mais ça. C'est contre nature. Henri. Barricadé dans son bureau. Refusait de la voir. Laissant des notes laconiques, réfléchis à ton avenir. Un scandale comme ça ruine une réputation. Margot. La sœur modèle. Oscillait entre curiosité malsaine et dégoût, Élise. Cette rouquine excentrique. Je l'ai toujours trouvée bizarre. Et toi? Avec elle. C'est dégoûtant. Seuls Pierre et Laurent. Les frères taquins. Montrèrent une fissure, Pierre. Le plus jeune. Glissa un soir un café dans la main de Camille, je ne comprends pas tout. Mais. Si ça te rendait heureuse. Pourquoi pas? Laurent. Plus réservé. Envoya un texto, on est là. Sœurette. Même si papa pète un câble. Mais le poids était écrasant, Camille quitta la maison familiale pour un hôtel anonyme près de la gare de Lyon. Ses valises bourrées de vêtements et de toiles d'Élise. Ces vestiges d'un amour perdu. Pourtant, dans cette solitude forcée, une renaissance s'amorçait. Les amis d'Élise affluèrent, une veillée improvisée dans un bar absinthe du quartier latin. Où les toasts se firent chants provençaux et rires mouillés de larmes. Léa. La sculptrice aux cheveux courts. S'approcha un soir. Les yeux rougis, Élise parlait tant de toi. Elle disait que tu étais sa muse silencieuse. Celle qui la rendait plus forte. Elles parlèrent des heures. Camille apprenant les facettes cachées d'Élise, ses doutes. Ses peurs d'engagement. Son amour pour les marchés aux puces de Montreuil où elle chassait des reliques. Elle voulait que tu sois libre. Confia Léa. Et pour la première fois. Camille rit. Un rire vrai. Libérateur. Elle contacta une association LGBT de Paris. Le refuge. Où des voix comme la sienne, femme aimant des femmes dans l'ombre des familles traditionnalistes, se mêlaient en chœur. Lors d'une réunion dans une salle enfumée près de la place des Vosges. Elle parla. Encore tremblante, j'ai perdu ma partenaire. Et avec elle. Ma façade. Mais je veux reconstruire. Pour elle. Les applaudissements. Chaleureux. Furent son premier baume. Henri. Rongé par le silence. Finit par craquer. Une semaine après le discours. Il apparut à l'hôtel. Chapeau melon en main. Le visage buriné par l'insomnie. Fille. Entre nous. Dans le lobby au lustre fané. Il s'assit. Maladroit, ta mère prie jour et nuit. Moi. Je me souviens de ton grand-père.
Un homme dur. Qui a caché ses propres faiblesses. Je ne veux pas que tu vives ça. Les mots butèrent. Mais ils vinrent, si Élise t'a rendue heureuse. Alors. Honore-la. Mais la famille. C'est nous aussi. Camille pleura. Serrant sa main calleuse, père. Acceptez-moi telle que je suis. Lesbienne. Entière. Pas votre ombre. Il hocha la tête. Un geste minuscule mais monumental. Et repartit. Promettant un dîner sans jugement. Louise suivit. Plus tard. Avec un bouquet de lavande pour Élise. Dis-tu. Ça sent le sud. Comme la liberté. Margot. Influencée par un podcast sur l'inclusion. Envoya des excuses maladroites, désolée pour mes mots. Raconte-moi. Un jour. Les frères organisèrent une sortie, un match de foot au Stade de France. Suivi de bière. Ou Pierre osa, t'as des copines sympas au Marais. Introduis-nous. Avec le temps. Camille transforma le deuil en action. Elle quitta son cabinet d'avocat corporate pour rejoindre une ING défendant les droits queer en France. Plaidant pour des lois plus inclusives face aux assemblées conservatrices de l'Assemblée nationale. Son premier discours public. Lors d'une marche des fiertés sur les Champs-Élysées. Fut un écho de celui des funérailles, l'amour n'a pas de genre. Pas de frontières. Élise me l'a appris. Au prix de sa vie. La foule. Un arc-en-ciel vivant. Scanda son nom. Et pour la première fois. Camille se sentit vue. Aimée non malgré elle. Mais pour elle. Elle voyagea à Marseille. Ville d'Élise. Marchant sur la corniche sous le soleil impitoyable. Déposant une toile inachevée leur portrait enlacé dans les eaux turquoises du vieux port. Repose en paix. Mon amour. Je vis pour nous deux. Des mois passèrent. Et l'amour revint. Timide. Sous la forme d'Aurélie. Une libraire bretonne aux lunettes rondes et au sourire espiègle. Croisée lors d'une lecture de poésie lesbienne à la Fnac des Ternes. Aurélie. 30 ans. Avec ses taches de rousseur rappelant Élise mais un calme océanique. Écoutait Camille sans juger. Leur premier baiser échangé dans le jardin des Tuileries. Sous les marronniers en fleurs. Je ne remplace personne. Murmura-t-elle un soir. Leurs corps enlacés sur un lit au drap de lin frais. Je suis juste là. Pour ton présent. Camille. Apprenant à aimer sans peur. Invita Aurélie au dîner familial un test arrosé de chardonnay. Henri leva son verre, à l'amour. Quel qu'il soit. Louise sourit. Tendant une assiette de coq au vin, raconte-nous tes livres. Ma belle. Margot. Enceinte désormais. Toucha le ventre de Camille en riant, un jour. T'en auras un. Avec une donneuse si tu veux. Les frères taquinèrent Aurélie sur le foot. Et pour la première fois. La table du Val résonna de rire vrai. Sans ombre. Un an jour pour jour après les funérailles. Camille se tint à nouveau devant l'église Saint-Sulpice. Mais cette fois pour une plaque commémorative, à Élise. Flamme éternelle de l'amour libre. La famille était là. Au complet. Sous un ciel clair de printemps. Camille parla. Voix ferme, elle m'a libérée. Nous a tous changés. L'amour guérit. Même dans la douleur. Henri. Ému. Serra son épaule, fier de toi.
Fille. Et comme le soleil se couchait sur les toits de Paris, Camille sut que le silence était mort, remplacé par une symphonie de cœurs ouverts. Élise, quelque part dans le vent de la Seine, souriait.